mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Alu semangat, kesehaten, gegeh, ras pe kinitekenta man Tuhan Dibata. Minggu enda iatangken Tuhan kita kerina ikut merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Mari kerina kekelengen kami, sipesikap ukurta sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda sialoken dingen sipakeken i bas kegeluhenta kerina. Ertoto kita. Sope kami erbelas kerna KataNdu, Tuhan. Tuhu-tuhu kami mindo perkuah ateNdu, gelah berekenNdu gegeh kepentaren man kami, gelah ipeseh kami renungen enda alu pemabai KesahNdu si Badia, si ringan i bas geluh kami kerina. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amen. Moria kekelengen kami, Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti PA Morianta, mari sibuka kitab Bilangen pasal 4 ayat 29 seh ku bas ayat 49. Jadi kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda nina, Tuhan nuruh Musa erbahan sensus man kalak Lewi i bas terpuk Merari rikutken terpuk kesusuren nini-ninina. Jenari nuratken kerina dilaki si umurna 30 seh 50 tahun si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan. Terpuk enda ertanggung jawab ngangkat papan-papan, beloti-beloti, tiang-tiang ras palas kemah e, bage pe tiang-tiang, alas, pantuk-pantuk ras tinali guna bide kesain sekelewet kemah e, ras kerina alat-alat si ipake guna majekken si enda ndai kerina. Sekalak-sekalak arus ertanggung jawab ngangkat barang-barang si tertentu. Enda me tanggung jawab terpuk Merari si ndahiken dahinna i bas kemah e, si mereken perentah man bana guna ndalanken si enda kerina, e me kap Itamar anak Imam Harun. Guna ngikutken perentah Tuhan, e maka Musa, Harun ras peminpin-peminpin perpulungen bangsa Israel erbahan sensus man suku Lewi si telu terpuk e, e me Kohat, Gerson ras Merari. Si enda ibahanna rikutken terpuk kesusuren nini-ninina. Janah isuratkenna kerina dilaki si umurna 30 tahun seh 50 tahun, si ngasup erdahin i bas Kemah Perjumpan, bagi si tersena arah teruh enda. Terpuk Kohat, 2.750, Gerson, 2.630, Merari, 3.200, kerina jumlahna 8.580. Tep-tep kalak isuratken sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa, janah sue ras perentah Tuhan si iberekenNa arah Musa, sekalak-sekalak iendesken tanggung jawab si man dahinna ntah pe si man angkatenna. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas pengogenta i bas PA Morianta. Tema si ipeseh man banta senina Moria, ndahiken tanggung jawab. Syalom Moria, salam damai sejahtera, ras salam bahagia man banta kerina. Minggu enda tema emkapen ndahiken tanggung jawab. Adi ngerana kita soal tanggung jawab, tentu sada penungkunen si perlu sirenungken ras sijawab emkapen, engkai maka kita perlu ertanggung jawab? E lebe, sebab pengertian daripada tanggung jawab i bas buku bimbingenta enggo jelas ituriken i je. Tapi si jadi perenungen tole ipeseh kami sendah, engkai maka kita perlu ertanggung jawab? Perluna kita ertanggung jawab senina Moria, emkapen tanggung jawab e, e me kapen sada hal si harus silakoken guna nehken siarapken Dibata i bas kita nari. E si pertama lebe. Sebab kerina tanggung jawab si harus sidalinken, kerina enda tolak ukurna enda si ngena ate Dibata. Tanggung jawab e tentu lit harapen Tuhan man banta selaku tinepaNa. E maka i bas kita ertanggung jawab e, perlu ka kal sieteh i bas ertanggung jawab sada hal si harus silakoken, sebab arah ertanggung jawab e banci ka sialoken hakta. Bage ka pe selanjutna i bas kita ertanggung jawab, i je me situduhken kualitas dirita. terteki arah kata ras perbahanen. Kita enda banci nuduhken kualitas dirita ise kita arah tanggung jawab si isehken kita. Janah tanggung jawab e menyangkut kepentingen kalak si deban bage pe kepentingenta. E maka la banci lang harus kita ertanggung jawab, sebab menyangkut kebutuhen ras kepentingen kalak si nterem. Bage ka pe ertanggung jawab enda merupaken sada hal si ituduhken kita i bas pikiren, perkataan, sikap, perbahanen secara pribadi si kin enda situduhken uga enda tanggung jawabta i bas makeken kerina kegeluhenta. E maka penting kal kita ertanggung jawab. Labo jawab ngenca penting, tapi tanggungna la lit bas kita, tapi jawaban itu tidak penting. Harus kita bertanggung jawab dalam hal apapun, tandana kita ngergaken pemere ras kai si iarapken Dibata i bas geluhta. Si peduaken senina Moria, kai kin erti tanggung jawab e i bas kegeluhenta enda? Ibabai kami i jenda secara singkat kal ras konkret, ertina tanggung jawab e lit i bas kita emkapen. Kita ertanggung jawab nehken kebeluhenta. Kita ertanggung jawab nehken kengasupenta i tengah-tengah doni enda. Berarti i jenda, i bas kita ertanggung jawab, kita mengasah kemampuan kita ras kengasupenta. E maka i bas nehken tanggung jawab e, i bas memahami tanggung jawab e, ula lit kita si lari dari tanggung jawab. Tapi selesaikan, jalankan tanggung jawab e alu payo. Bagin si peteluken i bas PA Morianta enda, uga pandangan Alkitab tentang tanggung jawab. Si pemena iangkatken kami adi sioge i bas Kitab Kejadin pasal 2, uga manusia ituntut Dibata lako banci ertanggung jawab, njagai, ngusahai, ras pe enda pekenakenna tinepa Dibata. Tapi secara umum si idah i je, manusia e la bertanggung jawab terhadap Tuhan. Erkite-kiteken kai si iarapken Dibata ilakokenna, la itanggung jawabina. Manusia i je si ibereken tanggung jawab e, enggo lit je kasus tentang tanggung jawab yang tidak dipertanggungjawabkan. Tapi amin bage gia, guna mpekena tanggung jawab enda, kekelengen Dibata e tetap teridah i bas kita, lako banci sipekena, lako banci sidalanken i bas kegeluhenta, i bas nehken tanggung jawab. Masuk kita ku bas perikopta enda. Sada hal si idah i jenda perentah Dibata man Musa. Ini adalah perintah Tuhan. Perentah Dibata man Musa enda lit ilakoken dua dampar. Si pemena, Musa harus erbahan sensus man kalak Lewi i bas terpuk Merari nari. Sensus enda ilakoken gelah banci nehken tanggung jawab. I bas sensus e teridah pengelompokan usia, umur 30 seh 50 tahun. Enda tentuna dalam usia seperti ini masih produktif. Ngasup denga, lit denga gegehna. E maka nina i jenda si ngasup dalam rentan usia 30 sampai 50 tahun. Kai tanggung jawabna si ibereken? Emkapen ngangkat papan, beloti-beloti, tiang-tiang, ras palas kemah e ras seterusna, banci sioge ayat 31 seh ku bas ayat 32. E maka tugas si peduaken si harus ilakoken Musa, enda Musa enggo memakai tim guna banci ndahiken dahin perintah Tuhan e. Emkapen si ndahiken dahin enda Musa, Harun, termasuk pemimpin-pemimpin bangsa Israel. Sebab sensus enda la hanya man sada terpuk ngenca lakoken, tapi teluna terpuk si lit i bas kalak Lewi, emkapen i bas terpuk Kohat, Gerson, Merari. Jadi butuh tim, labo banci lakoken sekalak. Butuh tim lako banci ngelaksanaken sensus enda. I jenda pe sensus enda ilakoken ka pengelompoken usia, pengelompoken kemampun ras kengasupen i bas ndahiken dahin. Teridah i jenda rikutken jumlah ndai kerinana, lit jumlahna i bas telu terpuk enda ndai 8.580. Kerina enda ikelompokken rikutken usia 30 sampai 50 tahun si ngasup erdahin i bas kemah perjumpan e, ibereken ka tanggung jawab. Artina dari perikopta enda si iberitaken Alkitab tentang tanggung jawab e teridah kal i jenda. Tanggung jawab e pasti lit kerina i bas kengasupenta nehken tanggung jawab. Rikutken usianta, kengasupenta, talentanta, lit kerinana. Bagem i bas kitab Bilangen pasal 4 enda ndai si menjadi palas perenungen e, ibabai kita sistem untuk menentukan tim-tim kerja bage pe si ndahiken dahin e rikutken kengasupenna kerina. Sebab adi erdahin ningen e, apalagi i bas kemah perjumpan e, melala kal nge dahin. Termasuk bas kegeluhenta enda pe seh kal buena dahin. Jadi tentuna bas buena dahin si man lakonkenta e, ntah pe harus kita lakukan i bas Moria. Melala tanggung jawab i bas dahin Moria si harus silakoken selaku Moria. I bas si tentuna guna penjemaaten tahun pelayanan GBKP 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. I bas sasaren enda pe tentu lit keinginen i bas pelayanan gerejanta. Uga maka arah kategorial Moria banci muat bagin lako banci ikut terlibat i bas pelayanan gerejanta enda. Sebab i bas Moria enda pe melala kal titipken Dibata kemampuan-kemampuan bas kita. Melala kengasupen-kengasupen bas kita rikutken ras talenta si ibereken Tuhan man banta. Kai harapen Dibata mereken kemampuan man banta Moria? Tujun Dibata gelah arah kengasupen si lit bas kita, kita ngasup mpermuliaken Tuhan ras ngasup mendukung dahin pelayanan i bas gerejanta GBKP enda khususna. Alu bage, kai harus silakoken gelah banci kita menjadi Moria si bertanggung jawab? Enda me intina kal PA Morianta. Uga maka banci kita jadi Moria si bertanggung jawab? Si pertama lebe i bas dirita Moria, harus ada percaya diri. I bas litna percaya dirita enda, adi lit kesempaten ula elakken. Tapi pake kesempaten e man banta, guna banci kita mengasah kemampuan kita. I bas kita percaya diri e, labo mis kal kita menjadi orang yang humble, ntah pe kalak si handal i bas kai pe. Tapi untuk mengasah kemampuan diri kita, e butuh proses. I bas kita memasuki proses enda me percaya diri itu penting. Lit kesempaten pakeken. I je me kita melatih diri kita ras kemampunta, lako banci kita menjadi Moria yang semakin baik i bas makeken pemere Dibata. Si peduaken, disiplin i bas waktu. Orang yang disiplin adalah orang yang menghargai setiap waktu dan kesempatan hidupnya. Waktu e i bas kita Moria sangat berharga sekali. Sebab kai? Moria GBKP enda labo hanya sebagai nande ngenca kita bas jabu, tapi tugas rangkap cukup melala kal si dahiken kita sebagai ibu rumah tangga, langa ka bas pelayanan, langa ka bas pendahinta, karir dan sebagainya, usaha dan lain sebagainya kerina. Melala tugas rangkap. Tapi i bas kita disiplin memakai waktu, Tuhan merasa cukup waktu guna banci sidalani adi kita disiplin. Kita tahu prioritas mana yang harus kita kerjakan. La membuang-buang waktu. Kerina sipakeken tepat guna dan tepat sasaran. Bukan berarti kerina waktu erdahin, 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 lang. Banci sipake adina banci kita memanage waktu dengan baik. Si peteluken, i bas kegeluhenta Moria, gelah banci kita berperan aktif i bas pelayanan e, gelah banci ndahiken tanggung jawab e banci silakoken, ula ka kita Moria sapih-sapih Moria si panjang punjuten. Saling memburukkan, saling menjatuhkan, saling cikurak kisada ras si debanna, saling ngenen kesalahan kalak, ntah pe menjudge orang lain. Enda terjadi pembunuhan karakter adi bage siban. Tapi Moria e ula lit kita si panjang punjuten. Tapi saling menopang, saling mendoakan, saling menguatkan kita, gelah tanggung jawab e menjadi milik kita bersama sebagai Moria GBKP. E makana, seterusna, kita sebagai anak-anak Dibata ula kita jadi kalak perbual. Tapi kejujuran adalah salah satu kualitas diri i bas kita nehken tanggung jawab. Terteki kita i bas kata-katata, terteki kita i bas janjita, terteki kita i bas makeken waktu ras si debanna. Enda me langkah-langkah si banci mbabai kita gelah kita jadi Moria si banci bertanggung jawab. Bertanggung jawab enda berarti dahin si melala e adi sitanggung jawapi radu ras kerinana, la lit dahin si metahat. Tidak ada pekerjaan yang tidak bisa diselesaikan, tapi kerina banci ilakoken alu kemampuan ras kengasupen si lit i bas kita kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami si pemena. Turikenndu antusen Bilangen 4 ayat 49 enda rikutken pengertinndu. Rikutken pengertin tentu enggo ibabai. Uga sekalak-sekalak, setiap pribadi enggo lit iendesken tanggung jawab man banta. Tanggung jawab e la banci lang harus sitanggung jawapi. Adi si ngendesken tanggung jawab e rikutken bahanta enda perentah Tuhan. Berarti i bas nehken tanggung jawabta i bas doni enda perintah Dibata. Adi kita erkemalangen man Dibata, dalinken tanggung jawab e. I bas kita nehken ras ndalinken tanggung jawab e, enda sesuai ras kemampun ras kengasupenta guna sidahiken. Tuhan la pernah berekenNa tanggung jawab di luar kemampuan kita melakukannya, tapi kerina rikutken kengasupenta. E maka nomor dua, turiken minat pelayanenndu, nehken tim-tim pelayanen i datas dingen kai si ilakokenndu, segelah minat pelayanenndu e banci ipakekenndu alu optimal i bas runggun. Rikutken bahan PA Morianta enda, minat-minat pelayanen ras pe piga-piga poin enggo imunculken i bas bahan PA-nta enda. Nen i ja kita. Pasti lit kemampunta i bas bidang kai. Ula katakenndu, "Aku kunen enda la kap lit bas kai pe bas aku," nindu. Erkiteken la lit nindu, erkiteken la kam nggit ngasahsa. Tapi coba lihat dari kemampuan dan minat kita, pasti lit nge bas sada-sada bidang. Uga maka banci sieteh lit e bas kita, erkiteken kita nggit ras makeken kemampunta e si asah rusur. Adi lit kesempaten nggit kita ikut muat bagin, dungna terasah, oh, aku jenda kap ateta. Jadi nen kemampun ntah pe minat pelayanen si banci silakoken. Pasti lit senina Moria, la lit lang, kerina lit pemere Tuhan man banta. Guna nehi ras pe ngidah si e, pakelah kesempaten untuk bisa ikut muat bagin i bas pelayanen gerejanta. Enda me sebagai bahan PA Morianta minggu enda, semangat kerina Moria, salam sehat, salam kekelengen, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Bahan maka katandu e Tuhan jadi gegeh man kami, erguna i bas kegeluhen kami selaku Moriandu. Enda me pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.